Molweni guys, namkelekile nonke kwezi Chisabhe Entertainment Channel. Ndanigqibela kudala bethuna. Bethunana sikwivuthondaba kwizingane zesithembu. Phezolo bezinegaladina, bebebahle benxibe kakuhle, bonwabile. Becula kwabona besithi badeke itafula phambi kwezitha zabo. Anyway guys, emveni kokuba befike bonke kwivenue bathe xa bezoqala whatever ebebefuna ukuthetha ngayo babona uba abaphelelanga uTilero akekho. Uqhamke engemhle ebanda nca uTilero esitsho ngomlomo wakhe uba it's galadina, so bekufanele azame ukuba mhle athi qoko. Eneneni ube mhle ugirl, uthe xa engena wonke umntu wajika naye kwivenue. Akadikwa uVuyokazi kwathi makaziqhephule, wathi wenze ngabomlo ukuba abe late. Uyabonakala nje uba kakade ubefuna i-attention endaweni yoba athi awusemhle Tilero. Umona umenze waqhuma ngumsindo. Emveni kokuba ehleli phantsi uTilero kuye kwabakhona i-tension, kwathuleka kwathi cwaka bazola ngathi izintombi zomthimba zi-actor. Then uMpilo wathi sizophuma kanjani kule tension. Akaligqibanga elo uSne wabuza uVicky uba angambuza na umbuzo. uVicky wathi yes, go ahead. Wakhwela ezehlela uSne wathi uzokwenza ntoni apha. uVicky emangalisekile wathi uthetha ukuthini Sne? uSne wathi andikwazi sisi, so ndifuna ukuqonda uba uzothini apha kuba kwi-picnic uVuyo wathi ulelinye lelungu lomndeni. uVicky wathi into eyandicaphukisayo nesandicaphukisayo yile, uSne ulingqina wayekhona. uVicky uyaqhuma ngumsindo uthi kuthiwa nguye okhohlakeleyo oseparata uVuyo noMpumelelo. uVicky ucinga uba uMpumelelo waxelela utata uMseleko uba bohlukaniswa nguye uVicky, kodwa ngoku uMpumelelo uthi ngumama kaVuyokazi othi nguDevil uVicky, nguye owohlukanisa uMpumelelo noVuyo. uVicky ufuna ofakazi, watsho wakhomba uSne lo ubembuzile uba uzofuna ntoni apha uba makamfakazele kuba uthi wayekhona. Wafakaza uSne wathi yena uxelelwe nguMpumelelo uba utata wabo uMseleko le nto wayiva ngomnye umntu nothi uMpumelelo. Imothuse kakhulu uMpilo into bana uSne kunobufakazi anabo ngalento. Iirumazi zithi uMpumelelo weza noVicky kuVuyokazi wazomazisa emcela uba makamncede. Wayingqina naleyo uSne. Akadikwa uVuyokazi, udikwe kakhulu nguTilero ongena into ekudele kunaye, ayimchaphazeli nomchaphazela qha ucinga uba unguMrs Mseleko. Bethunana akacaphuka uVuyokazi, wakhuphela umsindo wakhe kuMpumelelo wathi ulimenemene wena Mpumelelo. noMpumelelo waqonda uba makanga-agiwishi nalo nogqwashu unguVuyokazi, makavumelane naye wathi ewe ndililo imenemene Vuyokazi. uVuyokazi uzamile ukubachazela ngevoice note kamama wakhe notata Mseleko, waphinda futhi wabaxelela uba nguye ozise uVicky kule meeting kuba ufuna uba uVicky makaze azozithethelela. Kuba uVicky usengxakini, iiparents zibhiliva uba nguye obhizi omosha irelationship kaVuyokazi noMpumelelo. So uVuyokazi guys une-stress, ubefuna uba uVicky athethe phambi kwaMpumelelo le nto aqhele ukuyithetha xa inaye, noMpumelelo again athethe phambi kwaVicky le nto wayixelela uVuyokazi ukuze abone uVuyokazi uba ubuxoki buphi kule nto yonke. Wangena uMpumelelo nesizulu sakhe esiqotho wathi bububhanxa bempi obu kuba yonke le nto yaphela. Uthi akazi uba ziklarity ezizokwenziwani ezi kuba asisathandani sinoVuyokazi. Waxolisa uVicky ngokuchitha ixesha labo wathi xa enengxaki akakwazi ukuhlala nayo, akakwazi ukupretenda, ufuna ukuyithetha there and then. uVuyokazi guys mna ndithi umtrusta kakhulu uVicky. uVicky uyazibonakalela uba uyakufuna oku kwakhe ukuba nguMrs Mseleko. uTilero ngugqada mbekweni,
akangeni kwandawo kuba akangumfazi kaMpumelelo anyway, qha uyakuthanda ukuthetha. uVicky yena uyoyikiwa nguVuyokazi noTilero. Ndiyababona uba bayabona uba kungenzeka uba uMpumelelo amthathe uVicky amenze unumber 2 wakhe elame ijitshi. Nithini nina guys? Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.